Amen. Amen. Yesu pake jodandora. Yesu asifiwe watu wa Dandora. Yesu pake jodandora. Yesu asifiwe watu wa Dandora. Tinge lweti malo mondo lam kodi Nyasaye. Ina mikono juu nikaombe nawe Mungu. Tinge lweti malo mondo lam kodi Nyasaye. Ina mikono juu tukaombe nawe Mungu. Jehova erokamano. Jehova ni asante. In Nyasaye maduong' kendo manyalo. Mungu mkuu muweza. Duong' odogni godhiambo sani. Utukufu kurejea jioni ya leo. Iseloso thuolo mar odhiamboni. Umeshaandaa mkutano mondo wane teko maduong' miyalo godo injili. Tuone nguvu kwa kuhubiri nayo injili. Kendo wane teko maduong' migonyo go jomotwe. Tena tuone nguvu kwa ya kufungua nao waliofungwa. Kendo wabed joneno kum teko maduong' michango go jomatuo. Tena tukue washuhudaji kwa nguvu kubwa ya kuponya magonjwa. Nyingi Yesu Kristo maja Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Nyingi we mondo nwang' duong'. Jina lako lipate utukufu. Nyingi Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Wapame ni Yesu kamichungano. Tupige Yesu makofi mahali umesimama. Ng'ato konya ke nyithindo gi obed kae. Mtu anisaidie na watoto wasongee hivi. Jodandora Yesu paki. Watu wa Dandora Yesu asifiwe. Jodandora Yesu paki. Yesu asifiwe watu wa Dandora. DJ Los chungane gi kamo na ne wang' jogi maber. DJ Los simama na hapa nione uso wa watu. Bas duong' odogne Yesu jarobo. Utukufu kwa Yesu mwana kondoo. Jodandora paki Yesu. Wa Dandora asifiwe Yesu. Chunya ogone Yesu erokamano. Moyo wangu imemshukuru Mungu. Nyasaye ochako paro jodandora nyadichiel. Mungu amekumbuka watu wa Dandora mara tena. Mondo wachak waduogi walos crusade mar injili mar Yesu e paone. Tena turudi tukaleta crusade ya injili ya Mungu hapa kwenye uga huu. Thuolo ni adwa wuyo kodi manok webedo garaka kod odi. Hii nafasi nataka nizungumuze na wewe kwa uchache, wacha kuwa na haraka na nyumba yako. Nyasaye ogwedh jalogo gi Wuod Sayun mosebiro mondo chak kodwa pam. Mungu abariki mwana wa logo na mwana wa Sayuni ambao wamekuja kuanza nasi uwanja. Nyasaye ogwedh jatichne Mumbo Jakadongo. Mungu abariki mjakazi wake Mumbo mwana wa Dongo. Ma wochung' kaka host mar chokruogni. Ambao amekuwa kama host ambao ametwalika. Wan kagi jatich Nyasaye o Washington na meso maja injili. Tuko na mjakazi wa Mungu Washington na meso wa injili. Wapamene Yesu ya Nazareth. Tupige Yesu makofi Mnazareti. Nyasaye ogwedho jatich Nyasaye sewe onika. Mungu abariki mjakazi wa Mungu sewe yako mahali hapa. Mago jo injili maruotho kelo ka mondo wati kanyakla. Hao ni wa injili Mungu amewaleta mahali hapa tufanye kwa pamoja. Kapok iwuok adwa lamo kodi Nyasaye godhiambo. Kabla hujatoka nataka niombe nawe Mungu na jioni. Odhiambo ni nyaka joma nie udi chiki iti kata obedo ni samore neno news. Wendako kwenye nyumba jioni ya leo tega sikio hata kama unaona matangazo. News mawakele paoni en kende emiluonge ni good news. Tangazo ambalo tumeleta kwenye uga huu ndio tunaita ujumbe bora. Habari te misomo nyaka TV ber to gikel duoko mamiyo chuny dhano bedo kod duoko. Habari zote wanatangaza kwa TV haileti yale matumainio ambayo moyo wa binadamu inataka. Habari manokel gi Yesu e msalaba Calvary. Habari iliyoletwa na Yesu pale msalabani. En kende miluonge ni habari njema. Hiyo peke yake ndiyo inaitwa habari njema. Nikech kodonjo kamoro moyudo kama wach marach nitie to loko wach marach no bedo wach maber. Ikiingia mahali pate mambo mabaya inageuza inakuwa nzuri. Wadwa yalo injili ka nyaka Jumapili. Tutahubiri injili mahali hapa hadi Jumapili. Nyasaye biro timo gik madongo e tie kuodhoni. Mungu atatenda mambo makubwa chini ya mti huu. Kendo ayie gi Roho Maler moyie mondo kiwanja ni wakawe kawa yalo injili nyaka Jumapili. Nimekubalia na Roho Mtakatifu ambaye imeruhusu tuchukue uwanja huu kwa ubiri injili. Kamichunge no pamne Yesu radharaba. Mahali umesimama piga Yesu makofi. Yesu biro timo gik madongo e paoni godhiambo. Yesu atatenda mambo makubwa kwa uwanja huu na jioni. Ondikie muma mar tich joote 10 matindo 38. Imeandikwa Matendo ya Mitume 10 aya ndogo 38. Wacho ni be ung'eyo kaka Nyasaye nowalo Yesu. Je, mnajua jinsi Mungu alimteua Yesu? Kod Roho Maler kod teko. Na Roho Mtakatifu na nguvu. Be ung'eyo kaka Nyasaye nowalo Yesu. Je,
Akajua jinsi Mungu alimteua Yesu kod Roho Maler kod teko. kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Muma wacho ni nodhi kuonde duto kotimo maber. Agano nasema alienda sehemu zote akitenda mema. Ne ji duto mane Satan sando. Kwa watu wote mapepo ilikuwa inawatesa. Mae wach machungu godhiambo ni. Hiyo ndio jambo nimesimamisha na jioni. Mondo awachi ni nitie ng'amowal. Ili nikwambia kuna yule mteuliwa. Owale mondo olo chandruoge ni tete. Ameteuliwa ili kushindania mashida zako zote. Agone Simba erokamano. Nashukuru Simba. Turuaka osewal chuo majiong'eyo. Hapa kwetu wamechagua wanaume watu wanatambua. Kendo kinde miwale kata ne komoro. Hata wakati ateuliwa kwa kiti fulani, Kinde no inyalo bedo kode machiegni miyud namba simbe. watu wanaweza kaa naye karibu wapate nambari ya simu. To koseyudo komano wale no to nyaka binwang' ka namba ni oketo block. Akipata cheo ambaye ameteuliwa atakublock namba yako. Turuaka nyathi dhano inyalo wal to lokore. Kwetu mtoto wa mtu anaweza akateuliwa na kageuka. Wan gi ji mosewal mosepaki turuaka. Tuko na watu wameteuliwa kwetu na wakasifiwa. Jomoko nigi uma manobedo gi uma madongo mane nyalo goyo ji. Wengine walikuwa na umaarufu kuu ya kupiga watu. E historia mar piny Luo nitie joma nowal mane chalo Lwanda Magere gini. Kule kwetu ule Jaluoni kuna wale waliteuliwa kama Lwanda Magere. Kata kamano sama wuoyo kodi ni waonge gi Lwanda Magere. Hata wakati naongea na wewe nikizungumza hatuna huyo Lwanda Magere. Kata no wale nitie gima noloye. Hata kama aliteuliwa kuna kile kilimshinda. Emomiyo kawuono inyalo luonge ni the late Lwanda Magere. Ndiposa naweza itwa leo yule ambaye alikufa Lwanda Magere. To gima mora gi Yesu ma Nazareth modwa yalo godhiambo. Kenya alifurahisha na Yesu na ubiri Mnazareti. Onge kama Yesu ibiro luongie ni the late Jesus. Hakuna mahali ataitwa yule aliyekufa. Iluonge ni Yesu mangima. Anaitwa Yesu aliye hai. Ng'ama winjo pame ni Yesu radara. Mwenye nasikia piga Yesu makofi. Iluonge ni Yesu mangima. Anaitwa Yesu aliye hai. Kech en kende mowale moloyo tho. Yeye peke yake ameteuliwa kashinda kifo. Gimomiyo ndiko wacho Meso no wale gi teko. Sababu gani ndiko nasema Yesu ameteuliwa na nguvu? Nikech Yesu kende moloyo tho mutamo ye wiloyo. Ndiposa Yesu ameshinda kifo, imeshinda wanaume kushinda. Yesu kende emalindi odong' nono ka ye wuoyi topelo. Yesu peke yake kaburi yake imebaki wazi kama wanaume wanaoza kwa mchanga. Wabiro ting'o nyinge malo mondo ing'e ber mar Yesu ja Nazareth. Tutainua jina lake juu, ujue uzuri wa Yesu Mnazareti. Kech osebiro dandora mondo tim maber ni ng'ama Satan sando. Amekuja na ndo atende mema kwa yule anateswa na shetani. Sababu momiyo waloso injili godhiambo. Sababu ya sisi kuandaa injili na jioni, mondo joma Satan sando oyud kwe. wanaoteswa na shetani wapate amani. Nikech Satan majajuok majakuono tamo nyathi dhano kwe. Shetani mchawi mwezi kunyang'anya amani. Emomiyo ndiko mar fweny wacho ni eka winyo moro noywak ka fwe kor polo ni lit ne joma odak e piny. Andiko lingine nasema pale Ufunuo, ndege ingine ikalia angani ikisema ni uchungu kwa wanaishi ulimwengu. Mano wach ma Johana oneno e chwolo mar Fatimo. Hiyo ni jambo Johana aliona pale kwenye Fatimo. Oneno ka Satan olor kod lit ne dhano. Ameona shetani ameshuka kwa uchungu na binadamu. Kendo jachien nolor kod sand ne dhano. Shetani alishuka na umeteso kwa binadamu. Ma ndiko wacho ni Johana noywak nikech ne onge ng'ama nyalo reso dhano. Andiko nasema Johana alilia maana kuna yule angeukoa binadamu. Kech nobiro kod sand ka ok odewo dhano. Alikuja na mateso bila kutambua binadamu. Sand ma jachien nobiro godo no emomiyo polo nobedo piny. Hiyo mateso shetani alikuja nao ndio bingi kakaa chini. Mowali Yesu ja Nazareth nyim bura mar kom duong'. Yesu akateuliwa pale kwenye kiti kuu. Odhiambo gimo kelo waka mondo wagol ng'ate sand. Jioni kenya matulele toa moto kwenye mateso. Kendo mondo wanyise ni nitie ng'ama wal. Tumwambie kuna yule mteuliwa. Gimomiyo apuonjo wach godhiambo. Kenya na ubiri ndi neno za jioni. Mondo iyud yie miwuok kode sand. Upate imani ya kutoka nayo kwenye mateso. Ndiko wacho ni wach Nyasaye koel to nyaka ng'at maparo
taarifa ndogo nasikia. Odhiambo ne ng'ato biro yudo yie mowuok e sand. Jioni muda tapata imani ya kutoka na kwa mateso. Nikech wan gi ng'ama osewal polo wale. Tuko na yule mteuliwa wa bingu. Yesu nyarombo mar polo. Yesu mwana kondoo wa bingu. Adwa ni yudi yie kamiwinja. Nataka upata imani mahali unanisikiza. Nikech sand ma Satan nolorgo ne dhano. Mateso Shetani alishuka nao kwa binadamu. Mane wach momiyo nyaka jomosomo nigi ywak. Hiyo ndio imefanya wasomi wanalia. Mane wach momiyo nyaka ng'ama riembo gari maningo ne tek nigi ywak. Unapata mwenye anaendesha gari bei kali analia. Sand ma jachien nobirogo okia ng'ama odak e gorofa. Mateso Shetani alikuja na hatambui mwenye anaishi kwa gorofa. Sand ma jachien nobirogo okia ng'ama odak e self-contained. Mateso haitambui yule anaishi kwenye self-contained. Sand ma jachien nobirogo okia dhako kata nyako ma mrembo. Mateso haitambui msichana mrembo. Sand ma jachien nobirogo okia dichuo mating'o chuma mokech bade dongo. Mateso Shetani kuja na hatambui mwanaume anabeba chuma. Awacho ni gimomiyo piny ywak. Nakwambia kwa nini dunia inaomboleza. Sand ma jachien nobirogo. Mateso Shetani alikuja nayo. To dhiambo an gi wach maber. Na jioni nina jambo jema. Mabiro golo ng'ate sand mar Satan. Itatoa moto kwenye kifungo ya Shetani. Kata sama yalo ni udi sewe. Nikihubiri mwana wa Sewe. E udi moluoro wagi nitie moro ma ng'ato ok ninde. Kwa hizo nyumba inatuzunguka kuna ile moja mtu halali. Kendo wan gi ot moro ma dhako gi dichuo sand otamogi nindo. Kuna nyumba ambayo mke na mume hawatilali. Jachien sandogi oketogi ni nyaka ginindi mana ka ng'ato muonyo Puriton 20. Shetani amewasumbua na weka ili mtu halali amemeza Puriton. Kech sand odagi ni nindo ok nyal tere. Imewashinda hawezi kulala. Wakelo jagol jie sand. Tumeleta kutoa moto kwa mateso. Sand omiyo wan kod mon moko. Mateso imefanya tuna wanawake wengine. Gigombo mondo gimadh sum mondo githo. Wanatamani kukunywa sumu wafe. Kawuono nawinjo news nyoro. Leo nilisikia news jana. Ka sand mar chandruok. Kama mateso ya dhiki. Omiyo dhako dhi uso nyathine monyuol 20,000. Mwanamke anaenda kuuza mtoto amezaa 20,000. Toduogo wuondo dichuo ni nyathi otho nie mochari. Anakuja kudanganya mwanaume mtoto ameaga kwa mochari. Nomake morwaki e jela. Alishikwa kapelekwa gerezani. Nikech sand omiyo dhako nouso nyathine mondo oyud pesa. Mateso imefanya kauza mtoto apata pesa. Wakelo Yesu jagol jie sand. Tumeleta Yesu kuondoa moto kwa mateso. Kata sama wuoyogo kodini. Wakanaongea na wewe sasa. Jokama apiber ngima iwinjo injili. Heri yako ni vyema we hai unasikia injili. Kendo sama yalo injili ng'ato ka ng'ato nyaka kamoloke ohala dwani muony sungani. Wakati unahubiri injili ukifanya biashara weka kiburi chini. Nyaka joma nie udi muony sungani. Wenye kwa nyumba weka kiburi chini. Nikech onge pesa mane chulo Nyasaye mondo ibed mangima kawuono. Hakuna hela ulilipa Mungu kawe hai. In fact nitie joma nigi pesa moloyi masani ni siti mochari. Ukweli kuna wenye hela kukuliko uko pale siti mochari. Nitie warembo moloyi mane barafu mar posani. Kuna warembo kushinda walala kwenye barafu. Kineno kapodi ngima polo ni kodi gi wach. Ukiona uko hai bingi kuna wena jambo. Idwa golo ng'ate sand mar Satan. Wataka kutoa moto kwenye kifungo ya Shetani. Wapamene Yesu jaber. Tupige Yesu makofi. Amesobe tayari wabulu lamo Nyasaye ka. Amesokuta itaomba Mungu mali hapa. Nikech ibiro golo ng'ate sand mar jachien. Muda natolewa kwenye kifungo ya mapepo. Kech sand omiyo ng'ato nokuongo dalage ni ok odogi kongima. Mateso ilifanya moto akatakuwa rudi kama kwa hai. Kendo wan gi ng'ama nyaka nodonj Nairobi ka. Tuna moto ambaye tangu aingie Nairobi. Osenyamo higni 28. Amekaa miaka 28. Ka sand mar mirima omiyo dagi ni ok odog dalagi kuma nonyuole. Mateso ya sira imekataa hawezi karudi kwao mahali amezaliwa. Aya sand. Mateso Manyalo miyo dichuo moro dak Nairobi to ok owinjre gi wuon monyuole. unapata mume anaishi Nairobi nasikizana babaka amemzaa. Ameso wan gi chuo man gi chien. Ameso tuna wanaume wana lango. Wan gi dichuo ma kata okech bade donge town te chiene. Tuko na mwanaume ako na mkono kubwa na anapagawa. Wan gi dichuo ma kata opiyo gi jo Kenya Airways te chiene. Tuna mwanaume anafanya na watu Kenya Airways na anapagawa. Kech sand no mar Satan. Hiyo mateso ya Shetani. No miyo gigore gi wuon gi ma wuon gi monyuole olonyore ni
mateso. Kata sama kuro wayalone. Wakati nahubiri sasa, Wan kod ng'ame sando. tuko na yule nateswa. Dala mawuoke be sando. Boma mama ametoka inateswa. Yani sandi tu kamunyuli be sando we. Unateswa na kwenyu pia mnateswa. Kich familia uje chino dage ni nyiri monyuolok be mangema. Papa mia yenyu mezaliwa. Sotana likata boma yenyu masichana wakai. Iwuke familia mesando tu ibe sandi. Umetoka kwa familia nateswa na unateswa wewe. Familia maja chino dage ni chue madong kangema to mono toka tendo. Familia ambao shetani anasema wanaume wanabaki kiwa hai, wanawake wote wanaaga. Kata sana yalone. Wakati nahubiri, Kidu wangeyo. ukitaka kujua Bibiro yodo kanyimine gima tek ni eliel to ibe in kod cancer, in kod diabetes gi ulcer. utapata wadada yako wote wakaburini na wewe uko na gonjwa. Ngisune namba mar tono lawi mate. Inaonyesha namba ya kifo inakufuata. Wakelo jalmano walbole polo yero. Tunaleta yule atelwa na bingu. Ene matuoche te winye. Yeye peke yake magonjwa na mtii. Apako Yesu nyama. Tinwete malo Yesu ruoth. Inua mikono juu kwa Yesu mwana kondoo. Tinwete malo Yesu ruoth. Inua mikono yako juu kwa Yesu mwana kondoo. Awinyo ng'ama no walgi polo. Na hisi yule aliyeteuliwa na mbingu. Yesu no walgi polo. Yesu aliteuliwa na mbingu. Ndiko wacho ni no walgi roho maler gi teko. Biblia inasema aliteuliwa kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Yesu ne oko walgi teko mar goji. Yesu hakuteuliwa na nguvu ya kupiga watu. No walgi teko mar tieko ukimwi. Aliteuliwa na nguvu ya kumaliza ukimwi. Ne oko walgi teko mar yanyo ng'ato. Hakuteuliwa na nguvu ya matusi. No walgi teko mar loko siganda ng'ama piny chamo. Aliteuliwa na nguvu ya kubadilisha historia ya mtu. Yesu ne oko walgi teko mar ketho gi nyathi kich kata kwalo. Hakuteuliwa na nguvu ya kuharibu vitu vya yatima. Jatego no walgi teko mar tieko tho nyithindo. Aliteuliwa na nguvu ya kusaidia mayatima. Odhiambo kawuono dwani mondo ing'e. Jioni ya leo nataka ujue Yesu no walgi teko mar tieko majini mamadho remo. Yesu aliteuliwa na nguvu ya kumaliza majini wa dandora. Ndiko wacho ni osewale gi teko. Agano nasema ameteuliwa kwa nguvu. Owale gi roho maler gi teko. Aliteuliwa kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Iwinjo. Wasikia? Kata ine sand marajuoga. Hata kama uko kwenye mateso ya waganga, Majuoga madala unokao api. ambaye waganga wa kwenye walichukua heri yako, Kata nokao sehemu mar lawi. ama walichukua sehemu ya mavazi yako, Modhiedho na molonyore duk mosolao ne dho nyang'. akaenda kwa mamba akakuwa uchi na akachukua nguo kake kwa mdomo ya mamba. Wan gi joma apgi olal nikech ajuoga madala gi nolal gi ape. Kuna watu heri yao imepotea kwa sababu waganga wako walikimbia na heri yao. Kendo kik ng'ato wuondi wan ka juoke manyalo kao garama ne ngimani. Tena watakujua kwamba kuna waganga wanachukua gharama ya juu ya maisha yako. Kendo nyalo wuok e familia madhiu maber chwanya jomoko kanyo. Unaweza toka kwa familia ambayo kwenda kwako vizuri na sasa inasumbua wengine. Mae momiyo nwang'o ka dala mane ji osome nigi digri. Unapata bomo watu walisoma kuna cheti. Inwang'o ka ja digri odonje kong'o ma Nairobi ma dandora mar michwako gi chiek. Wadigri na kunywa pombe ya dandora mbime kinachemshwa na mavi. Kech ng'ato nochwado lwete e anyuolano. Maana kuna mtu alipiga kidole kwa ukoo yao. Mano wacho ni onge ng'ama dhi maber kapod angima. Akasema kunatenda vizuri kama bado niko hai. Wan gi guru news godhiambo. Tuko na emoji na jesha jioni. Ndiko wacho ni be ung'eyo kaka Nyasaye Anauliza je, mnajua jinsi Mungu nowalo Yesu. alimteua Yesu? Nowalo Yesu. Alimteua Yesu. Nowalo Yesu. Alimteua Yesu. Nowalo Yesu. Alimteua Yesu. Ng'ama winjo wacho na amen. Yule anasikia sema amen. Ng'ama winjo wacho na amen. Ananisikia sema amen. Ratego nowal. Hodari aliteuliwa Gi roho maler gi teko. kwa Roho Mtakatifu na nguvu, Mondo joma piny ochamo. ili wale wamepungukiwa, Mondo joma jachien nomayo nying. wale shetani walinyang'anya jina. Agoni simba godhiambo erokamano. Nashukuru Simba na jioni. Be ung'eyo kaka nowal Yesu. Je, mnajua jinsi Yesu aliteuliwa? Wan kod nyiri ma piny odiyo. Kuna mabinti mengi mewafinya, Masando maki chuny taon. mateso imewashika hapa mjini. Inwang'o ka nyako matin nigi nyithindo 4. Unapata binti mdogo kuna watoto 4. To nyathi ka nyathi nigi wuongi. Kila mtoto anaye baba yake. To onge nyathi ma wuongi konyo kata achiel. Na kuna mtoto hata mmoja baba yake anamsaidia. Piny ochame ohangaike chuny boma. Anafadhaika, anahangaika kwa hapa mjini. Kato jaber to paro mondo dere. Hata kama ni mrembo anatafakari kujitia kitanzi. Mani luongo ni sand. Hiyo inaitwa mateso. To Yesu ja Nazareth. Lakini Yesu Mnazareti No
badilisha historia. Onyalo rucho nying mar malaya. Anaweza toa jina ya malaya. Uketa business lady. Naeke mtu wa biashara. Onyalo rucho nying mar jakwecho. Anaweza toa jina ya mtu wa kuomba. Uketa ng'ama konyo ji. Naeke jina ya mtu wa kusaidizi. Onyalo rucho nying mar ng'ama oleo. Anaweza toa jina mtu ambaye amechelewa. Maluongne ja madaraka. Naitwa mtu wa madaraka. Yesu jalok sigand ji. Yesu badilisha historia ya watu. En kata nyuola yanyi. Hata watu kwa kutukana. Yesu poko yanyi. Yesu hajakutukana. En kata jirani ochai. Hata jirani kudharau. Yesu poko chai. Yesu hajakudharau. En kata joma nyoche konyi oweyo. Wanakusaidia wameacha. Yesu poko oweyo. Yesu hajaacha. En kata joma nyoche makulwito loro sime. Wale kushika mikono amefunga simu. Yesu poko bedo mteja. Yesu hajakuwa mteja. Beung'eyo. Je, mwajua Kaka Nyasaye. jinsi Mungu Nowalo Yesu. alimteua Yesu Gi Roho Maler gi teko. kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Amene Yesu radarada. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu nowal gi Roho Maler gi teko. Yesu aliteuliwa kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Nodhi kuonde duto mondo tim maber. Alienda kote kote akitenda mema. Ne ji duto ma Satan sando. Kwa wote waliokuwa wanateswa na shetani. Kamoro amora mibede piny koro amalo. Mahali popote umeketi chini pata kuinuka. Wadwalamo Nyasaye ka wan gi jatich Nyasaye meso. Takuomba Mungu na mjakazi wa Mungu ameso. Jolweny mobet e pavement ko joka mama. Akida umeketi kwenye pavement. Injili mobiro kani chalo kagima samoro bende obiro geng'o ne ng'ato tho mar ajali manochike go manonego nege next week. Hii injili imekuja kuzuia mtu kifo ya ajali ilistahili kukua next week. Injili okoyuma joka mama. Injili haichagui watu wetu. Injili nyalo kedo gi gima ne dwa kedo kode in the spirit. Injili inapigana tukona kupigana wewe kwenye roho. Jowadwa go tauru pavement biru mbele ka. Watu wetu tokeni kwenye pavement kujeni hapa ndani. Tauru pavement wadwa lamo Nyasaye maduong'. Wamama njooni hapa ndani mtoke kwenye pavement. Joka mama bika kai muting'o hapi nyithindi. Toka hapa kuja hapa imebeba heri ya watoto wako. Kai ma Yesu kete teko mag lek maricho madayo nyithindo. Hapa ndo Yesu anaribu ndoto ambayo inaua watoto. Min ji aiwa malo konya lugi kayob ni eya. Ondo na kuongelesha kama roho imenijaza toka hapo. Bika ikawa widhigo odi chung kanyo minwa. Njoo hapa uchukue heri yako toka hapo. Mama ni mawego chungi miwala ma Nyasaye. Kuja tuombe na wewe Mungu. Chokruok ting' lweti malo na Yesu. Inua mikono juu kwa Yesu. Ting' lweti malo na Yesu. Inua mikono juu kwa Yesu. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. Awinjo nyalo mar Yesu. Naishi uweza wa Mungu. Awinjo teko moro. Naishi nguvu fulani. Owali Yesu. Yesu ameteuliwa Na chaya maodi. kwa madharau ya nyumba yako. Ene mutie kachaya. Anamaliza dharau Manyuolo chai ko. ambayo uko na kudharau nayo. Owali Yesu. Yesu ameteuliwa Ne tho madalau. kwa kifo ya boma yenu. Kato bedo tho maneko dwe ka dwe. Hata hiyo kifo na kila mwezi. Yesu brek mar tho. Yesu breki ya kifo. Kate mako to kiro gi dweche adek. Hata kuna mimetoka kwa miezi 3. Yesu wuone theater. Yesu mwenye theater. Onyalo chwe nyathi kama mfuko kethorego. Naweza mtoto katika mfuko umeharibika. Kato bed tichene mamadhore mechogo. Atiwa mapepo kwa kuja mifupa. Wayalo ng'ama wal. Anabiri aliyeteuliwa. Wajumbe nyalo wal. Wa ujumbe aliteuliwa. Onyalo lokore sa monego konyi. Anaweza badilika kukusaidia. Aparo Yesu nyarombo. Na sivyo sumu na kondoo. Aparo Yesu nyarombo. Kumbuka sumu na kondoo. Atago ng'ama wal. Yule aliyeteuliwa. Onyalo omo ng'ato chien. Anatoa mtu nyuma. Modhigo mbele. Na mpeleke mbele. Atago ng'ama wal. Yule aliyeteuliwa. Onyalo mako. Anaweza shika. Rada mar teko mag juoke. Rada ya nguvu ya waganga. Kata jachien nopango ni dhi tho wik manyien. Tamkepo kuwa next week. Mipango mar thogno kethore. Mipango ya kifo imeharibika. Kicho wale Yesu. Yesu ameteuliwa. Wachni haleluya. Sema haleluya. Wachni haleluya. Sema haleluya. Yesu nyarombo. Yesu mwana kondoo. Ting'wete malo dalamo Nyasaye. Inua mikono juu tuombe Mungu. Ting'wete malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono juu kwa kiongozi. Ting' badi malo dandora. Inua Yesu mkono juu dandora. Odhiambo injili miyalo. Jioni injili inahubiriwa. Ratego miyalo godhiambo. Udara inahubiriwa na jioni. Nosewale Kalvari. Aliteuliwa Kalvari. E pauni mwachungeni. Kwenye uga ambaye tumesimama. Ratego dwaro bako moro. Udara anafungua mwanamke fulani. Manyanyuolo weyo. Ambaye uko iliachilia. Kata negi ringi. Hata kali kukimbia. Idake piny dandora. Unaishi hapa dandora. Baki okinyagoyo. Aweza akakupiga. Toka Yesu nyowiro. Kama Yesu alibadilisha. Odonjo dandora kitiende. Engine dandora kwa miguu yake. Yesu dwako dhalo moro. Yesu anataka mwanamke. Manyuola nyoketho. Ambaye uko iliharibu. Kata gibene juoke. Atiwe waganga. Manyore dala. Waliotuma kwenye boma. Murundo dala motieko. Wakaribu wakamaliza. Nyegi manyo ya uoi. Walitafuta vijana. Manyo Osomo maber. Waliosoma
Jehova. Kuna Jehova. Mawadi walamo kodi. Tunaomba pamoja nawe. Awacho niya. Nasema ya kwamba Gini magi uoyo. hao ndio wameongea. Ni okivinyalore. Haitawezekana. Anyuola mano yanyi. Uko wale kutukana. Diambo sani. Jioni wa leo. Yesu uwe mabe. Yesu anaongea vyema. Gimota manyuola. Wale meshinda uko. Manyota modhano. Ilishinda binadamu. Otamo jo pesa. Ilishinda wana pesa. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Otamo jo somo. Umesoma wanasoma. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Diambo ni. Jioni wa leo. Wachini nyalo. Sema inawezekana. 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 Dandora. Jochiende. Joma pepo. Agiluatagi. Wanatoka mikono. Pauni. Wanyao. Pauni. Wanyao. Oromo Jumapili. Wewe mechi wa pili. Atoka ngato. Kila mmoja wetu. Nyaka hakiduoko. Atatoka na matokeo. Bari malo. Inua mikono juu. Ting bari malo nyingesi. Inua mikono juu. Ting bari malo nyingesi. Inua mikono kwa jina la Yesu. Pia vya kai. Songa raka mbele. Pia vya kai nyingesi. Songa mbele raka. Pia kai. Songa tuma mbele. Songa kai nyingesi. Songa kwa jina la Yesu. Songa kai nyingesi. Songa kwa jina la Yesu. Nyingesi kesa. Songa kwa jina la Yesu. Songa mbele kai. Songa mbele hapa. Nitie Nyasaye. Kunaye Mungu. Mawadi walamo. Tunataka tuombe. Kutie Nyasaye. Usiku wa leo. Nitie Nyasaye. Kuna Mungu. Mawadi walamo. Tunataka tuombe. Tinglueti malo na Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Wherever you are. Mwali popote huko. Tinglueti malo. Inua mikono. Ndiko wacho. Andiko nasema. Ng'ato yigi chunye. Utanamini kwa moyo. Paulo gilewe. Tamka kwa ulimi yake. Hey Terese. Anaokolewa. Lunga Yesu. Itatuyo Yesu. Ene mungiki nyingi. Nakujua na tabia zako. Tingluoni malo. Inua sauti yako juu. Tinglueti ariyo malo. Inua mikono miwili juu. Chakuoyo kode. Unaweza kuongea naye. Yesu nika. Yesu ako hapo. Wachine ni Yesu. Mwambie Yesu. Pari yengi mana. Kumbuka maisha yangu. Yesu. Yesu. Kechio dare. Rehema nyumba yangu. Yesu. Yesu. Pari yengi tenda. Kumbuka watoto wangu. Yesu. Yesu. Makilweta. Kwa mikono yangu. Awinjo teko. Nasikia nguvu. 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 Teko uotho. Nguvu inatembea. Teko uotho. Nguvu inatembea. Tinga bani. Inua tu mikono juu. Ndiye nyim Jehova. Kwenda mbele ya Jehova. Teko sedonyo. Nguvu ishaingia. Rateko sedonyo. Ile nguvu ameingia. Yesu sewa. Yesu ameingia. Rateko sewa. Ile nguvu ameshatumwa. Rabio wal. Rabi ameteuliwa. Rateko wal. Mungu ametumwa. Wale nango. Ameteuliwa kwa nini? Kitijatuo. Yeye magonjwa. Wale nango. Ameteuliwa kwa nini? Wachanga kansa. Asiweze kansa. Wale nango. Ameteuliwa kwa nini? Unajochienda bi. Mapepo akimbia. Odhiambo ni. Jioni wa leo. Jochiende. Mapepo. Sarenda. Wanasalimisha. Jochiende. Mapepo. Sarenda. Wanajisalimisha. Jochiende. Mapepo. Sarenda. Wanajisalimisha. Odhiambo ni. Jioni wa leo. Yesu kalo. Yesu anachukua namba chini. Yesu kalo. Yesu anachukua chini. Yesu kalo. Yesu anachukua chini. Eroko. Ndio huyo, ndio huyo. Teko donyo. Kwenye nguvu ameingia. Teko uotho. Nguvu anatembea. Teko uotho. Nguvu inatembea. Teko uotho. Nguvu inatembea. Teko uotho. Nguvu inatembea. Nyingi Yesu kesa. Kwa jina la Yesu. Nyingi Yesu kesa. Kwa jina la Yesu. Teko ero. Nguvu ndio hiyo. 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 Osedojo. Shaingia. Osedojo. Shaingia. Osedojo. Shaingia. Osedojo. Shaingia. Na teko kalot. Kwenye nguvu amechukua chini. Teko kalot. Ameshachukua chini. Dandora. Dandora. Ting badi na Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Mara mitie. Wale huko. Ting badi. Inua mikono. Teko uotho. Kwenye nguvu anatembea. Eroko uotho. Tujua anatembea. Osekalot. Ameshachukua chini. Teko sedojo. Kwenye nguvu ameingia. Teko sebiro. Kwenye nguvu ameshakuja. Teko uotho. Kwenye nguvu anatembea. Jochiende. Mapepo. Madandora. Wadandora. Nyakusarenda. Lazima mjisalimishe. Nyingi Yesu kesa. Kwa jina la Yesu Kristo. Nyingi Yesu kesa. Kwa jina la Yesu Kristo. Jochiende te. Mapepo zote. Jochiende te. Mapepo zote. Buro seloyo. Wameshinda na hukumu. Mamlaka. Mamlaka. Magijochiende. Ya mapepo. Wasema yokuta. Tumewanyang'anya zote. Yonge teko. Hawana mamlaka. Yonge teko. Hawana mamlaka. Yonge teko. Hawana mamlaka. Mapau Yesu. Bwana Yesu. O Rabi. Marabi. Kijana wa Lwenye. Joma. Jochiende. Mapepo. Osea. Washatoka. Yesu sebiro. Yesu ameingia. Ateko sebiro. Kwenye nguvu ameingia. Ateko sebiro. Kwenye nguvu ameingia. Kumichungeno. Wale umesimama. Ting badi malo. Inua mikono juu. Chakuyogi Yesu. Kwanza kuongea na Yesu. Ting badi malo. Inua mikono kwa Yesu. Nyingi Yesu kesa. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu nyadechie. Ongea na Yesu mara moja. Mwono neka. Neema iko hapa. Ichango kumtuo chini te. Unapona kwa magonjwa zote. Ichango. Unapona. Ichango. Unapona. Yesu segonyi. Yesu amekufungua. Yesu setimoni. Yesu amekutendea.
Yesu separi. Yesu amekukumbuka. Ujadiera. Yeye ni ukweli. Usebiro giteko. Ashakuja na mamlaka. Usebiro ginyalo. Ashakuja na uwezo. Waiteko mwayalo. Mungu unahubiri. Nyakiage duoko. Lazima utoke na jawabu. Usetimo. Ashatenda. Usetimo. Ashatenda. Pamene Yesu. Piga Yesu makofi. Pamene Yesu. Piga tu Yesu makofi. Pamene Yesu. Piga Yesu mfalme mkofi. Pamene Yesu mate. Piga Yesu makofi. Wachini Yesu kamano. Mwambie Yesu ni asante. Wachini Yesu kamano. Mwambie Yesu ni asante. Wachini Yesu kamano. Mwambie Yesu ni asante. Choko kwa wachini Yesu kamano. Mkutano sema Yesu asante. Wachini Yesu kamano. Mwambie Yesu asante. Hey.